Well, GD bheith an duine agus fáilte go dtí an chéad stad eile agus inniu támuid in sa bhreatain bheag agus arc ar mo chúil tá seach sálas an seo. Falláthair támuid ag Anas Slandú Nime cinse an tainneam agus tá brón orm duna daoine as an tíir seo. Tá seans mór go mé ag Lort agus ag rá ahanrud mícheart so tá brón orm as sin ach be mé ag Johnny mo dhíhall. Agus bémuid in sa bhreatain bheag ar fá 6 nights agus bémuid ag tiomáint ar fud na tíre agus bé mé ag tiomáint den chéad imime héal I ddír eile agus leis an éireann ar rá níor thosaí mé ag tiomáint á cúpla seachtainna hin agus tá mé trocha is a cethir bliain d'aois ach níor thosaí mé á cúpla seachtainna hin. Seo ar dóigh ar fad agus an roirc an pointe seo archar seo. Tá na dahanna an seo, an dath ar an isce agus an dath ar an trá fásta. Aonanta buí, aonanta goram, ní mé cinse ar an camera ach tá sé aonanta gorama. Aonanta goram agus aonanta buí fásta. Tá sé fucking ar dóigh ar fad. Oh my yeah. Mar sin de is fiú má tá tú ag teachtain seo Anas Slandú. Sin an tainneam tá ar an áit seo den chéad stad an seo in sa bhreatain bheag agus inis támuid a gol go Beaumaris sílam. Tá tesa an. Agus tá sí ag rinca, mars gra. Tá sé carcáilte an seo, tá an chosan seo, tá ahanrud deanta as sligach. So tá sé aonanta aisteach nuair tá tú ag siúil so ach aonanta speisiúil fásta. Támuid ag an teach sálas eile inis agus sílam go mé gite beg lón a gin inis tá achas an dóin orm. Bhímuid ag taistil ó éireann go dtí an bhreatain bheag ón séachlog ar maidin agus bhímuid ag taistil ar buad fórantareacht agus bhímuid an sin ar fá 3 uair an chloig agus just támuid tuirseach agus tá achas an dóin orm inis so be gite beg lón a gin inis. Sin tá manastír an seo agus ar mé tá cross ceilteach so bhhaile mé sin eáil. Ceart go leor támuid an Beaumaris inis, seo muid inis in our chéad Austin don ihe in Beaumaris. Támuid ag an cé I Beaumaris inis agus an amsir go hálann agus na rácanna go hálann ar fad fásta. Támuid iontas asta bheith an seo agus inniu bhí mé ag tiomáint den céad agus caithfí mé rá bhí sé 6 sketchy is daithe ach bhí an crackar dóigh ar fad a gin I gasar bhí. Támuid ag Aglas ní Mhóra agus ní Nicholas sílam agus tá sé all war
ní me cin sé an cheamra ach tá sé óhar an seo agus tá sé sí ar an asce. Tá sí ag gríon grafadúracht. Ag deanú gríon grafadúracht agus tá sí sásta. Tá mé sásta fásta. Tá sé óhar agus tá chlog bar na Ghaeilge. Einta mai. Tá an rada go hálan, tá an Ghaeilge go hálan. Agus tá in Ahanach. Bar na Ghaeilge, tá in Ahanach agus just tá sé. Oh, argur seo. Na lads. Doesn't look. I know. Mar dúirt mé in Ahanach I Beaumaris. Tá sé ar dói ar fad. Tá sé cho cool. Agus inis tá muid go faoi dhearú hir hall junior all in sa Liverpool Arms. Well, imagine why harja seo ar Narala in sa Rettenvig agus tá muid genta leis an áit seo beimid ag imacht inniu ag imacht Beaumaris a caithimé a rá hatin an áit seo go mórlin agus inné I gotchina a bhí sé geanta ar fad go háirithe in san áit anas seadú ní mé cin sé an taine matá ar an áit sin ach just bhíon crackar dói agin inné ach inniu sula déimmuid beimid ag stopú ag Caisleán Beaumaris agus an sin a rá go dtí an Conway. So yeah, tá muid ag súil go mór tá neart rudí le deanú agin inniu so be lá ionta mór agin. Ceir go leir, tá muid ar Armagh go dtí an Caisleán inis. Tá sé ag rinke ar mo chúil. I gcónaí. Tá muid ag an Caisleán inis Beaumaris agus tá móta an. Argur an móta. Agus I mo bhairl híon agus an bhairl ag Tessa tá ahan rud, ahan Caisleán I bhád níos fearr le móta. Very true. Nach bhfuil sé sin fér? Tá. Tá. Tá drachad a gcul isteach in sa Caisleán agus Jesus tá sé go hálan ar fad agus Tessa siúil ho. Go dtí seo tá sé de chráite tá Tessa ag taisciil na háite. Can I happen to? What do you think? We've only just walked in here and already this is shaping up to be one of my favorite castles. It's really cool. It's very, very cool. Einta cool. Agus anis bhfuil am gáil isteach an seo. Mar sin bhí muid ag léú an sin ní ró an Caisleán seo chríoch níthe mar nach bhfuil airgid ag na daoine ag tógáil. So mar sin tá antas an tóir orm ach an cuma atá ar an Caisleán ag cheap mé go raibh sé scríosta ach ní raibh sé chríoch níthe. Seo Seamus nó James of St. George agus dhear sé an Caisleán seo agus an Caisleán ag Conway fásta. We're heading into the chapel. Seo an chapel. Eist. Tá tú able de colour a chluisteáil. Eist leis an colour. Sais, tá sé suair a cosúil le cat. Tá sé cineal scanrúil. Attention. I have to get a shot of that with my phone. Bhí sé ina chalú. Oh yeah. Oh my god. Oh yeah, tá sé ionta dorcha an seo.
Archas yn ynniwg. What is it? Cian Ciach mar sin caihimid go arás. This is so epic. Oh look, some cows. Wow, look at this. The view from up here is incredible. Sean and Tessa, impressed by everything. Always. Always. Támuid ag bar an chaislein inis agus arcar na rárcanna an bar an chaislein. Oh my god, the chráte is brálam an balla seo. The chráte ar fad, nach chuil? The chráte. The chráte. The cracha. Haha, is brálam nar atá sí ag caint sin Gaeilge. Tá get the big Gaeilge ag Tessa. Támuid ar bhún na maca. Yeah! Oh, Jesus, my who. Very good. So, there's a moat here, and the word for moat in the Irish language is mota. It's an offspring pod for anyone who listens to the offspring. I think it's cool. Tessa looks unimpressed. Sinné simmuid genta leis an caisleán I mó Mars agus caithim é rá bhí sé go hiontach ar fad bhfuilhan é deich as deich. Támuid an seo I Conway inis agus bhí lón a gin an sin agus an chéad rud eile be muid go isteach in sa caisleán. Seo óhha. Seo é an Rourke ar ai an caisleán agus ní bhfuil sé an dír, bhí sé fiche a cúig. Agus sin do meise agus Tessa, so sin ceart go leor I mó airil híon agus támuid ar taí a go isteach agus támuid ag súil go mór leis. You did. Seo é an hála mór agus arcar an sinseán. Sé óhór fásta a hanrad in sa caisleán seo óhór. The chráte ar fad a réist. A réist a hanrad in sa bhreatain bheag go hálan. Támuid ag bar an túra inis. Arc ar seo. Ní mbeidh me sin a tharbh ó mo dhé. Tá sé thar a bheith scanrúil an seo go háirithe tá daoine go súil lomsa. Tá agla an dóin ormsa, ribharde. Tá ag mothú go maiith inniu, ní mé cinnte citeige ach tá mé sásta go bhfuil mé ag mothú go maiith. Seo Conway. Ach caithim mé rá hatching Bo Maras go mór lomsa agus bhí sé ionta cúnas an sin ach inis támuid ag Conway nar a bhíimiid ag siúil timpeall na háite bhí sé dúla daoine agus bhí sé gur seach orann get the bag ach inis gúnamid in sa caisleán tá sé cúnas
agus tá sé a bhád ní súine. Am donúach do róte. Agus an teach is lú in sa bhreatain. An teach is lú. Sinmuid genta le Conwy agus in táid Gaeilge go dtí an Betsy Cóid agus tásúil agam go bhfuil muid rá sin mars ceart agus be pizza agus be cúpla rud eile le Johnú agin in sa tróna seo, so yeah. Ar eilein, a réist. Tá muid ag fanacht in San Austin sin ón 6 híis jeag do chráte agus na siomra tá sí chó beg ach ag an am cearna tá sé chó glóte, so tá muid ionta sásta bheith ag fanacht in áit chó sean mar sin tá sé ar dói agus inis tá muid go ag an Betsy Cóid agus be pizza agin. Yeah. Tá muid ag siúil tríd an farc I lár an bhalla an seo I Betsy Cóid. Bhí muid genta lenar junior agus bhí sé go hálan ar fad fuair muid pizza spísreach den céadar agus ómó dhé. Bhí panír ar an pizza seo, panír agus bhí sé 6 chicken curry pizza agus chomáile sin fuair muid pizza le pesto agus just má tá tú I Betsy Cóid tá pizza place ar mar chúil ar an tíomh eile den cearnóg an seo agus just ómó dhé bhí na pizza go héintach ar fad jay as jay. Tá sé blasta. Bhí siad blasta ar fad. Very good. I love when Tessa speaks Irish. Esta sin tá mé ag an as rib an drochid an seo agus tá sé gearanta cosúil le ahanrúd atá in saoala seo. Ní mé cinse cá bhfuil Tessa, cá bhfuil si. Tá sé cineal cosúil le Pacific Northwest America ach tá muid in sa bhreatain bheag. Ho Jeffrey na Ian Achella a bhí muid go dtí seo ach tá sé galanta cosúil le ahanrúd a tháinig muid. Sin go bhfuil muid genta inis leis an áit seo agus gaithfidh muid go arás go dtí in Austin ach an mara bé muid ag taisteal ón tríon sús go Barn Creek Snowden séadam agus bheith sé sin go héintach ar fad tá muid ag súil go mór leis le sin fásta, so yes.